Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extendé siguiente ora di programa, nos ta bai tratando un tema interesante. Nos ta spera pues ku e temanan ku nos ta treciendo ultimamente, nos ta treciendo varios temanan ku no ta kore central den loke ta nos pensamentonan i nos kustumbernan. Asta nos tin di bisa ku tin temanan ku ta drenta den dogma i kisas nos por asta hasi ku hendenan no ta sinti muchu kómodo. Pero interes di nos ta ta informá, ta material ku ta eifó di interes ya kaba pa un gran kantidat di hende i motibu di esei ta pa nos por kompartí esaki ku bosnan. Un di e temanan ku sigur nos ta bin ta wak di serka i nos a trata vários biaha ta e situashon di oumento di kosto di bida. Mi tin ku hasi referensia un biaha mas na un pensionado ku a topa mi riba kaya di Rafael, mi tin algu pa bisa bo. Ora mi ta puntr'é, bon, ki mi por yuda bo? E di, mi kier pa bo sa ku e penshon no ta yega mas. E penshon no ta yega pa kubri gastunan mas. I nos sa ku nos den programa tin un gran kantidat di penshonado ku ta afrontando e situashon difísil aki i den horizonte e no ta mustra nada bon pa loke ta e sekuensia i e kaminda na kual preisnan ta tumando lugar pa subi awor aki. Nos ta papia di inflashon, nos ta papia di influensia internashonal. Nos ta bai kuminsá pa trata e tema internashonal. Ne momentonan aki nos sa ku mundu ta afrontando un guera, loke tabata gescheduled pa por a bira algo di sinku dia i a tuma over otro pais, realmente a sali for di man. Mi ta kere ku tin mas ku 100,000 persona a muri kaba den e konfrontashon béliko aki. Pero e efekto grandi ku tur esaki ta tresiendo na mundu. Di un banda nos tin nato, ku ta e union di paisnan europeo, nos tin Rusia i den e lunanan venidero, pasobra awor aki loke ta gas natural a bira un arma, a kaba di bira un arma i Rusia a kaba di baha ku 80% suministro di gas pa Europa. Ya kaba nos por skucha kon e euro i e dòler a yega praktikamente na e mesun balor. I di e forma aki nos ta bai sigui den e tema i nos ta invitá bo keda ku nos i komprondé kiko ta pasando rònt di nos. Finalmente nos ta bin na Aruba pasobra nos ta parti di mundu tambe i nos ta bai ta wòrdu afektá tantu ku influensianan internashonal pero tambe desishonnan ku Aruba tin ku tuma ku no ta na benefisio di nos tur inmediatamente. Ku gran plaser mi ta introdusí nos amigo Ben Marapen, ekonomista semper kla pa yuda nos, i tambe ekonomista Ramsey Acosta, direktor di VKB. Danki pa aseptá e invitashon. Kusa ku Ben? Ben, pasa nos un tiki ariba bo bista di eksperensia ku bo tin, ki ta pasando na e momentonan aki i kon bo por splik'é na un manera sensiyo loke nos ta bai ta afrontando próksimamente. Bon, danki pa e invitashon. Nos a pasa dor di e pandemia. E no a bai ful, pero ta basta bon dominá. Dus eigenlijk na komienso di aña kaba nos por a hala rosea bon bek ku ekonomia ta bayendo bon etcetera etcetera. Di ripiente a bin e invashon di Ukraina. Danki Dios e no ta miembro di nato, sino lo ta un problema hopi serio. Invadi dor di Rusia. I eiden den e wega tin par di kosnan ku ta krusial ku ta afekta nos direktamente. Ku ta produktonan manera pa haria, pasobra Rusia ku Ukraina nan ta e produktornan mas grandi di mais i tarwe, ku ta e base pa otro kos, pero tambe pa kunstmest, i Rusia ta produktor grandi di gas i di krudo. Dor ku nan invadí Ukraina, Basta pais grandi a bisa nos ta bai pone un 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 nos ta bai boicotea. Rusia i bisa nos no ta bai hasi deal mas ku Rusia. Dus Rusia pa isolá u Rusia. Esei a pone ku Rusia no por a bende su krudo manera e ke kier i a pone ku e preisnan kuminsá bai sky high. Pa pone preshon riba e otro paisnan, Rusia, mas muy partikular europeo, Rusia kuminsá sera e kranchi di gas. Esei a pone e preis di gas bai sky high. Asina alto ku apesar ku Rusia ta bende ménos volúmen di gas, dor ku preis asina alto, nan ta probechá bon di e preisnan alto. Pero tur eseinan, si bo tin produktonan básiko manera energia i manera pa pa konsumshon manera kuminda, e ta wèrk dor direktamente den preisnan ku ta afektá nos. Esei nos ta weta akinan tambe, poko a poko nos ta wetando esei. Akinan prijs tur bisa subi basta kaba. Na Merka el a subi hopi, demasiado hopi, i Merka kuminsá grijp in dor di e tasa di interes. Banko Federal Reserve a hise basta lihe den dos shot hopi. Europa ta ta warda ainda, no ta hasi el dje hopi lihe, pasobra e diferensha ta e policy di ECB, Banko Sentral di Europa, i esun di Merka. Esun di Europa ta wak mas tanto tambe e no solamente inflacion, e impacto riba economia y na Merca Banco Central a bisa mi tarea principal ta pa percura cu inflacion ta domina. Europese Unie, e ECB no a hisa ainda dje hopi y einan bo ta weta caba cu esey a afecta by the way tambe e curso entre dollar y euro. Esei nos ta wei ta pasando aktualmente i por lo pronto luna siguiente no mester spera mucho kambio. Korekto. Mester bisa si, mi no sa si bo ke agrega dje, Ramsey. Bèrdat, e reto nobo ku e promé aña aki a bin kuné ta ku tur e kambio di preis mi ta bai trese nos básikamente bèk na sierto pensamentonan ku ekonomia wòrdu hibá e último sinku, dies añanan ku hopi hende ta traha a base di un modelo ekonómiko, anto nan ta kis kiko ta lo mas ekonómiko, mas barata òf mas konveniente pa nan sèk den sentido di plaka. Ora e pais manera Alemania, prinsipalmente Alemania, Polonia, algun pais mas a bisa ku nos ta bai kumpra e gas di Rusia pasobra esei ta esun di mas barata i ademas di e ta esun di mas barata asina nos ta krea un amistat ku e enemigo di pasado. Wèl, e kos a sali nan bon karu i bon doloroso. Uno, na loke nan no a ripará ku kumprando e gas ruso, ku supuestamente tabata esun di mas barata, nan tabata finansiando e mákina di guera ruso. Mas o ménos un aña i mei pasá a start un diskushon kaba di di parti di sierto hendenan ku tabata hopi krítiko di kumpramentu di gas ruso. Anto periodistanan a bai intervistá un sientífiko masha sabí ku a splika nan ku no tin diferensia entre e chemische samenstelling di e gas ruso i e gas ku ta bini di otro parti mundu. Bèrdat e tin rason, no tin diferensia den e gas a término korto, pero a término largo bo a hinka bo mes, hasi bo mes demasiado dependiente na e gas ruso i na e lokuranan di di e regimen di Kremlin. Esei ta e problema ku awoki e mundo europeo ta ripará kiko nan hinka nan mes aden. Anto p'esei ta bon tin biaha komo pais òf komo hende, komo negoshi, no semper bai pa e opshon di mas barata. Kòrda semper e dicho bieu, lo barato sale karo. Sale karo, asina mes. Interesante di loke ta tumando lugar si na mundu ta e kambionan grandi ku ta tumando lugar. Nos sa kambio klimátiko ta unu preokupante. Nos ta mirando en berdad kambionan ku nos mes ta sinti aki na Aruba. Kada rato nos tin e storm di Sahara ta pasando riba nos, kos ku antes no ta problema. Pero interesante loke e e konfrontashon béliko aki a trese ta e proseso di kambio energétiko. Nos sa ku mundu ke bai pa un energia limpi, den e kaso aki eléktriko ta e kaminda pa sigui i gas tambe tabata wòrdu mirá komo e alternativa limpi, pero tabata nan tabata mir'el den un proseso di desaroyo ku la ku lo a yega te na 2040. Nos ta mirando esei ta akselerando awor aki. Ta bai bin kambionan grandi na mundu. Alemania, por e winter aki ta determinante pa e Union Europeo. Pasobra en bèrdat ora friu ta dal bo no por kòrta. Te ora ta e momento ku mas nesesidat bo tin. Sin embargo bo ta mira ku Alemania ta pensando seriamente pa bai den hydrogen. N'e momentonan aki rapidamente ta tresiendo kambionan riba mesa pa mira kon e kambionan aki ta bai tuma lugá. Bo ta wak por ehèmpel Colombia a benefisiá tambe ku e guera pasobra karbon di Cerrajón ta wòrdu bendí awor aki na gran kantidat pa e paisnan aki ku ta buskando alternativanan. Entonces nos ta mirando mundu ta den un proseso di kambio serio, pero nos sa ku e kambionan aki ta trese kostonan grandi pa tur e pueblonan. Awor e Ben bo ta splika di loke ta e parti inflashonario. Ora nos ta mira Merka, e prijsnan di Merka a pasa dor di dak kaba, kompletamente. Kon esaki finalmente ta bai tradusí pa mundu? Kon abo ta wak, Ben, tur e kambionan aki? Nos sa ku kiko bo ta premirá? Protestanan na gran eskala? Bo ta bo ta premirá reseshonnan, e situashonnan inflashonario fo'i kontrol? Kon abo ta wak? Pa kuminsá, bo a menshoná gas. Eigenlijk gas tabata riba e blacklist pasobra si bo a usa gas bo kim'é ta haya kooldioxide, un di e greenhouse gas. Dus esei ta un punto. Awor nan bisa nou nos por tijdelijk bisa e no ta greenhouse gas mas. Meskos ku energia nuclear tambe a bisa esei. Na Hulanda nan shut down Groningen ku tin hopi gas ainda. Awor nan ta pensa atrobe ku kisas nos tin ku tijdelijk habri e kranchi bek pa nos tin nos propio gas. E bottom line ta ku tin asina hopi bon desaroyonan, pero lo tuma tempo pa reemplasa e fuentenan energetiko konvenshonal, e kool esun di carbon. I esei lo tuma tempu, pero si esei sosodé e ora tur e paisnan ku tin tur e krudo lo ta den un problema serio. Dus e ta benefisiá Rusia aktualmente, no nan so, e otro paisnan ku preis ta haltu. Loke ta e miedu ku mi òf lo e menasa di protestanan largo, tur hende ta konsiente rònt mundu Ku e kousanan di e inflashon, e kousanan prinsipal di e inflashon, i no ta algu ku ta un desishon polítiko por kambia. Dus ami no ta antisipá esei sosodé. Lo ta un situashon diferente si maneho di gobièrnu lo kousa esei. Esei just pa pa bai un schot voor de boeg manera nan ta bisa na Hulanda. Nos tin akinan, tur hende ta komprondé inflashon, guera, tur eseinan. Pero e e menase di un BTW ta colga riba pa cabes di pueblo di Aruba. E si ta un cos grandi of chikito lo depende con halto e porcentahe lo ta. Y bo ta papia banda di efectonan internacional caba. Esai lo bin riba dje. Y esai bo ta weta caba e E kosnan, inflashon ta, nos ta loop achter, no? Nos ta kore un poko atras ku manera Merka, Europa, tawita ta kresiendo kaba. Un kos lo tin un poko alivio ku mi ta asumí, mi ta antisipá, otro siman preis di krudo lo baha. Aba menshoná penshonadonan, problema na Aruba ta e penshunnan no ta geïndexeerd. E suma ku bo ta haya ta eigenlijk e fiho. Kada biaha tin inflashon e ta kome den dje. Na paisnan europeo, Hulanda, esei, si e ta asina built in ku tin speransa ku nan por ahusta esei ku inflashon poko. Den sierto sentido, bèrdat, no tin motibu awoki pa niun hende bai protestá, pa motibu ku bo no por pitpoint ku ta un maneho direktamente di gobièrnu lo por trese. Ta kausante. Ta kausante. Pero tin sierto faktor si ku gobièrnu i tur hendenan mester tene kuenta kuné. Ehèmpel, ban bèk na e krísis di dos aña pasá di Covid. E momento ku e vírus ta plamando rònt mundo, mayoria gobièrnu, mayoria hende nan focus tabata ta bon kon pa skapa, kon pa salba, kon pa prevení ku mayoria hende no haye, foral hendenan débil, pa skapa nan, skapa nan bida. Nos tur a sera nos mes den kas. Hopi hende, prinsipalmente e gruponan yòn tabata tin un tiki problema ku seramenta den kasnan ke men pa nan no tin niun peliger. Pero nan a sakrifiská nan a sakrifiká un tiki nan libertat pasobra bo sa ku tin un grupo ku si ta frágil. Den e momento ei ku tur hende ta hasi nan máksimo empeño pa skapa tur tur e vulnerabelnan, mira bo ehèmpel, na Hulanda un polítiko ku un grupo di amigu hinká den un stichting a sinta traha ful un struktura kon nan por hasi negoshi i gana lo mas hopi posibel ku un negoshi di e mondkapje. Anto e kosnan ei naturalmente ta pone ku e hendenan despues ta disgustá. Anto e kosnan ei por trese naturalmente chispa den bo komunidat. Ora ku tur hende ta focus pa bienestar general, un grupito ta focus kon nos por probechá dje situashon. Anto den e asunto awoki di guera ku e skarsedat di di tur rekurso ku tin, tambe si tur hende bai pa e kousa komun no ta problema, pero ora nan kumsa ripará tin par di hende ta purba di ta parasit òf spelbrekers, bo ta haya un otro situashon. Bon notisia den tur esaki ta segun e preis di petroleo i gas etcetera ta aumentando, awe mi ta lesa den e korant ku kiko ta pasa Hulanda no nesesariamente tin di bai buska e gas awo einan na Groningen ku tur e problemanan, pero sierto postonan mas leu den lamá ku nunka tabata rendabel na 20 eurocent pa kubiko meter na 2 eurocent si a bira grandemente rendabel, ke men awo ki nan ta bai buska e gas un tiki mas leu i esei ta hasi ku E prijs halto tambe ta trece cierto solucionnan cu no tabata rendabel bira rendabel, cu men cu e solucion ta bini. Lamentablemente den tur esaki si cu tin hopi hopi bida humano tambe ta bay perdi den tur e proceso, den tur e guera. Esey nos no mester lubida. Tur cos no ta simplemente un wisselwerking di oferta y demanda, prijs y tarifa, pero tin hopi sanger, tin hopi bida humano, hopi trauma, hopi cos cu ta keda pa semper kibra. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, nos ta bai den nos break y ora nos ta bek nos ta sigui trata e tema interesante aki, e cambionan grandi cu mundo ta pasando den for di nos bista, for di aki den e isla chikito aki, di Happy Island aki, cambionan grandi pa bin y pa nos tambe. Esey mas nos ta bek, no bai leu. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por check e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo check si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridad di bo famia no tin prijs. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena cumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bay cuminsa demostra un taira nobo, coriendo cu un velocidad di 80 kilometer pa ora. Y esaki ta e resultado. Nos ta pone un obstaculo caminda e auto a brek y nos ta ripiti e prueba ku un taira second hand. No laga seguridad di bo y bo famia un banda. Inverti den taira nobo. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba, nos tin nan e PQQ i Ubiquinol, ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson, kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, e Ashwagandha, B-complex i Saint John Wort. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otro. Siguiendo pues ke tema interesante y me wordo acorda rapidamente di nos amigo Ben cu en berdad nos un happy island pero di cuan para cu one heavy island. Y nos no sa awor aki cu e cambionan grandi pa loke ta alimento. Ta hopi importante nos por a wak den e ultimo simannan aki con e barco di King Ocean, un barco a daña, keda na Kingston y tur supermercado a para bashi mesora. Corda ora algo grandi mes por menasa nos. Kon lihé nos ta bai keda desabastesí? Banda di dje, awor e Ben tambe a splika, por ehèmpel, ku e den e afan di boikoteá Rusia, hopi di e fertilisantenan importante ku paisnan produktor mester pa tin kosechanan grandi, nan no tin e fertilisante. Ta bai bin un korte den loke ta e volumen di kuminda. Ora ku Covid, manera bo a splik'é, a benta kuminda afó, awor aki ta bai bin un situashon unda falta di kuminda ta bai hunga un ròl hopi importante. E siman aki nos por a wak e promé barko ku grano saliendo for di Ukraina bou di e deal ku a wòrdu será ku Turkia, unda Turkia a bin den e kaso aki sera un deal pa mundu, den e kaso aki paisnan manera Afrika. Nos ta komprondé ku un hambruna ta bai ta na kaminda, unda paisnan, muchanan atrobe, nos lo por bai mira imágen di e muchanan pasando hamber i perdiendo nan bida. Kon abo ta wak tur esaki, Benny, desaroyo aki ku ta bin awor aserka? Ya, pero atrobe nos tin ku no lubida, abo menshoná, Rusha kere tabata o lo ta un guera di sinku dia. Di dos, si, kuatro dia. Un special military operation nan yam'e. Despues mi ta kere nan bisa ok sinku siman. O ta sinku luna pasa kaba i bo no sa kuantu tempu mas. Punto ta ku Rusia mes ta sufri hopi Economicamente y ta perde hopi Bida humano. Bida humano. Hopi militarnan ta fayece tambe, ta ta muri tambe den guera. Dus esey ta pone e presion den Rusia ta creciendo. Pero con lihe of e lo bast of kico ta kico ta otro storia. Kisas bo por pensa cu Putin a bay asina e no tin un un manera mas pa scapa su cara. E mester bai all out. Sí. El a el a pone manera nan ta bisa all in y e no tin otro choice pa warda. Ban spera no tin caso. Pero al final, loke ta e situacion actualmente, mi no ta kere e ta bay tarda mas cu un aña mas. Despues di e winter, winter, pesai mi ta eens cu bo, e winter ta crucial, lo tin un different perspective. Esey ta parti crucial con nos ta bay pasa door di dje. Al final mi ta kere lo mester bin un solucion y e solucion uiteindelijk lo ta un Normalisashon di preis di krudo, preis di tur eseinan lo baha pone ku inflashon lo ser dominá i nos lo sigui bèk sperando ku covid no bira un otro spoiler. Dus mi no ta pesimistis, úniko miedu mi tin ku manera mi a bisa kaba Putin a hasi el e all in i e no tin otro choice pa sigui pa sigui, exacto. Dus esei tin e e speransa tambe ta kisas dentro den e Rusia mes bin un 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 moveshon ku ta bisa no no por sigui mas. Pero pa e resto di mundo, pa nos, anos ta depende di Merka i Merka no ta depende di Rusia asina hopi. E perspektiva, apesar ku nan a pasa dor di dos kuartal E ekonomia a krimp, dus teknikamente bo por bisa ta un den un reseshon, pero e no ta un e bo por bisa kousa dor di un problema ègt interno den ekonomia. E speransa ta ku apesar ku dos kuartal bai malu, tòg 2022 nan lo ser positif, no hopi, i 2023 lo ta poko mihó. Esei ta pa nos importante, nos merkado mas importante, Merka, Lo keda bas bai basta bon pa nos. Bo ta prepara partinan di mundo por bai confronta Ami no ta weta problema pa esei, mi ta weta mas tanto pa paisnan manera Afrika. Sí no. Pasobra einan tin un e escarsidad comida lo hunga un rol grandi pa nan. I e ta pesei Rusia ke pa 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 bo por bisa tene nan tene nan bon pasobra Rusia no tin amigo mas. China no ta amigo di nan pero Ta noodgedwongen nan ta huntu ku otro. Dus aliado pa conveniencia. Aliado di, mi no ke yama echt un aliado. Dus punto kardinal ta keda ku Rusia al final ta perde hopi mas den mi opinion ku e resto di mundo. Nos tur ta perde, Rusia ta perde mas. I kon leu Putin kier i por bai prome e mester bisa oke tabata basta. Sí. Kon bo ta wak e, Ramsey? Mester, mi mester remarká ku inflashon, oumento di preis, un nòmber tiki karo ku ta inflashon. Inflashon ta un fenómeno ekonómiko ku a tempu largu e mes ta solushoná su mes. Mi ta splika. Inflashon ke men ku preis ta subi. Ora preis ta subi, no ta tur hende por kumpra e produkto mas pasobra e ta bira karo pa nan. Ke men na un sierto preis shen hende por kumpra e produkto, nan por afòrt e. Prijs ta bai laira, bo ta haya ku 95, 90, 80, 70 hende so por kumpr'é. Dado momento e prijs ta bai asina haltu ku niun hende no por kumpr'é mas. Pero promé ku yega asina leu, segun e kantidat di hende ku por afòrt kumpra e produkto bira ménos, ta yega un punto ku e prijs di e produkto ta bai baha outomátikamente pa e por wòrdu kumprá. Pasobra bo no por keda lanta prijs di produkto anto keriendo ku e kumpradó mester kumpr'é. E a término korto sí, a término largo no. Un regla básiko ta ningun hende ta indispensabel den e mundu aki, mucho ménos produkto. Nos ta kere, esei ta un state of mind, ku a término largo nos tin hopi hende tin no ta no ta intentá lag'é bai, pero bo mester lag'é bai ku Ningun hende i ningun produkto ta indispensabel den e mundo aki. Tuma ehèmpel na Alemania. Awoki ku Alemania ta den e problema ku nan no por haya gas di Rusia, kumpra, nan no sa di unda saka gas, nan a bai habri nan plantanan Nuklear. nuklear bèk. Mi ta kere plantanan di karbon tambe nan tin pa habri bèk. Hulanda tambe a manda karta aña pasá pa e doñonan di fábrika di karbon pa sera, planta sera, awoki nan a bai habri bèk. I asina bo tin mil un otro solushon. Te asta nan a bai bestel bèk e kahanan ku eigenlijk bo ta haya kumpra den antiekwinkels, e alemannan a bai kumpra nan bèk, anto nan ta buska palo, pasobra a kagel a bai fin moda, pero el a keda tòg manera pa hendenan den barionan karu, bo ta pone un bunita kagel, bo ta hinka madera di apel ku per pa holi dushi, pero nan a bai us'é bèk. kumpr'é bèk pa bai pa keinta nan kas. Ke men bo tin di buska solushon A, solushon B, solushon C. Anto esei ta e state of mind ku nos tur, tantu na mundu komo na Aruba mester bai aden, ku semper mester tin un otro opshon. Mester tin un plan A, un plan B, un plan C. Si un kos no por, bo tin di hasié den otro manera, e tin di bai. Ora nos wak por ehèmpel tanto Ben komo komo Ramsey, nos ta mirando ku nos ta un isla práktikamente ku ta importá un linia di produkto premium. Korekto. Ainda nos ta, por ehèmpel, nos kier soseishi libis. Nos no ta kome otro kos si no ta libis. Propaganda pagá, pero pa nos tin un idea di loke nos ta papia. Pero ora ku nos ta wak e kostonan di flete, e kostonan di e produktonan, e inflashon ku ta bini aserka i pa e salarionan ku nos tin, ta bai yega un momento ku ta bai tin liñanan di produkto ku nos no por aforda mas. Nos no por aforda mas. Nos ta wak por ehèmpel e n'e momentonan aki Aruba ta bibando ku un frontera será ku Venezuela i nos sa ku hopi kuminda riba preis hopi ekonómiko tabata bini di Venezuela. Ainda nos por kòrda patia, un patia pa sinku florin, por ehèmpel. Bo ta para banda di kaya kumpr'é. Sin embargo awor aki nos ta mirando ku tur kos ku ta drenta via container, Sin papia di e prijs di container, finalmente ta bai tin un influencia grandi riba e producto final. Cuanto nos por wanta, cuanto anos por wanta den esaki, Ben? Ok, loke bo tin semper ta ora prijsnan cuminsa subi, Rens ta tin razon, bo ta haya cu e producto ey lo wordo cumpra menos, pero hende lo cuminsa substitui esey tambe pa otro. Bo tin, por ehemplo, bo tin yen producto Ku bo tin e, nan ta bisa por ehemplo aros of papel of keukenrol, tur eseinan, bo tin kalidat A, kalidat B, etcetera, etcetera. Dus eiden bo ta haya un switch outomatis. Loke mi tin miedo ta ku otro ku ta manera karni of kosnan lo switch pa un tipo un tipo mas barata pero menos saludabel. Claro. Nos tin un problema caba cu un comunidad cu ta overweight, sobrepeso, si nos cuminsa haci esey lo ta un otro problema. Pero en general nos a pasa door di crisis mas grandi den pasado caba. Dia Lago cera, dia e e covid dal nos in between tabatin otro crisis tambe. Nos a sobrevivi. I mi no ta kompartí opinion ku si fase no lo bin hende lo muri di hamber, dat ta out of the question. E bijstand ku nos tabatin, menos ku ta e fase, no bisa mi ku e hendenan tabata muriendo di hamber. Punto ta ku e hopi ta e state of mind. Nos mester keda trankil, perkurá I prepará ku kos por bira mas malu ainda. Pero no pensa, Ai no, otro luna kos lo bai ta bon, ban sigui biba bon pasobra ban gasta awe ku nos ta bai gana otro luna. Pasobra si bo kere bo lo gana 2000 otro luna i bo a gasta 2000, kisas 2100, i otro luna bo a gana, bo a bo a haya entrada solamente 1900, por tin un problema hopi serio. Ku ta un Problema structural na Aruba. Correcto. Mester biba semper cu reserva. Pa bini tin ke mas ariba e esaki. Actualmente hopi hende tin custumber na Aruba cu ademas di bo tin bo frigidaire cu bo productonan di come, bo tin na banda e freezer esun ke tapa ta habri asina habri anto eyden ta he stock cu delasto un productonan di deep freeze na minus diesocho grado cu ta wanta semanas pasobra Ta un be pa luna tin hende of dos be pa luna nan ta bai na un di e supermercado grandinan anto stock e freezer. Pero si coriente subi anto bo ta pensa ya es si mi cumpr'e por mayor e ta ocho florin pa kilo anto mi bai cumpr'e na chikito e ta dies diesun florin pa kilo dus mi cumpr'e por mayor e ta tres florin mas caro pa kilo dus mi ta cumpr'e por mayor mi tin kende e freezer. Pero bo ta lubida cu pa laga e freezer ey full luna Na bon friu, bo ta gasta treshen florin. Anto ora bo hinka e treshen florin ei den e prijs di loke bo tin den e freezer, kisas a yega na un punto ku koriente a subi asina hopi ku bo por kohe e freezer pag'é numa, anto kumpra e konan n'e prijs mas karu, mas chikitu, pero ainda e ta sali bo mas barata. Na Aruba ki tur kaminda bo por bisa tin un supermerkado einan mes den na skina. Ke men no ta asina ku bo ta biba un mei ora òf un ora di di kareda ku outo pa bo yega un supermerkado. Tur dia bo por kumpra loke bo mester i kohe e deep freeze grandi, pag'é nomá i asina skapa doshen florin, treshen florin na koriente ku ta mas mas bo ta spar mas hopi ku e tiki florin ku bo a paga mas ariba e kilo di un kilo e otro i Un otro evaluashon ta wak si bo por kome un tiki ménos i tin biaha tin produkto mas ekonómiko, mas barata, pero tòg mas saludabel. Ehèmpel, zilvervliesrijst, no pa hasi propaganda, zilvervliesrijst biniendo di Surnam ta mas saludabel ku e aros ku ta bini di Merka i e ta mas barata. Un ehèmpel. Pero bo tin ku kambia bo forma di kome. Bo tin di kambia bo forma di pensa, bo forma di kome, bo forma di biba. Ramsey, un persona, un persona bisa mi esaki. El a bisa mi, Wak, kon bo por midi kinan na Aruba si realmente kos ta malo òf no? I nan a bisa mi, Fásil, bai wak e rèki di chips. Si bo mira e rèki di chips no tin kaminda pa buta chips, anto bo ta bisando wèl e hendenan ta kumprando henteramente diferente. Nos tin problemanan di luho. Kon bo ta wak e men? No, mi ke bisa algu no, ku pueblo mester ta konsiente di algu ku ta bai pasando e siguiente lunasnan. Aki na Aruba ta un kustumber, Remfis a duna bo ehempel kaba, nan ta kumpra, kumpra, no resta plaka mas. I eigentlik nan ta biba asina ku asta fin di luna poko sèn. Problema ta, loke nan gasta pa yena tur eseinan, dor di inflashon ta subiendo i ta basta haltu kaba, otro luna bo mester gasta mas pa yena esei. Dus bo lo wòrdu fòrsá pasobra bo no tin un reserva, si e buffer ku Ramses a menshoná, ku si bin algo ku por fang'e op. Dus lo wòrdu fòrsá pa bisa nos tin ku kòrta den esei. Einan bo ta tende e ora bo ta bai haya hende lo keha. Mi ta komprondé, pero si nan bai wak bon, si nan no por a kambia nan mentalidat, kon nan ta konsumí, kiko nan ta konsumí i kuantu nan ta konsumí, nan por a skapa hopi problema i evitá den futuro lo haya nan mes ku problema basta serio finansieramente. By the way, e no ta algo na Aruba so no, na Hulanda bo ta weta mas i mas famia ta den problema serio pa por kumpli ku asta paga hür. Esei no ta na Hulanda to, rond mundo bo ta wete e fenomeno ei. Pakiko? Nos tin un inflashon ku pa desenia largo nos no a eksperensiá. Exacto. Aneis sector. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Den e ultimo parti di e programa nos ta bai punta berdad nos invitadonan pa otro aña nos ta bai conoce un belasting adicional cu ta yama BTW. Bunita, sona bunita. Ta papiando di 18%. Kisas ta bai wordo kita 6% cu ya nos ta pagando na BBO, BAZV y tur e otronan, cu ta bai laga aproximadamente 12% adicional. Kico esey ta bai haci cu bo salario? Cu mi salario? Cu esun di e pensionado? Sa trata esey nos ta bek, no bai leu. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, E tayer lo dur'é hopi mas largo. Mi por haya un alternator. Best parts no matter what at JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rapido, facil y economico. Manera nos a bisa den e segundo parti di e programa, hopi comerciantenan, hopi e pueblo en general, nos ta sperando loke ta bay ta e impacto di e belasting nobo aki ku ta bai wòrdu inkorporá den nos sistema. Ta e famoso BTW ta bai ta nifiká un pago adishonal di 18% ku ta bai kaba riba e kosto di e produkto, ariba invoerrecht i e ta bin aserka 18% mas. Kon esei ta bai finalmente trese, ki efekto esaki ta bai trese pa loke ta abo, ami ku nos kartera, unda ku e plaka no ta rende den bo kartera. Komo penshonado, kon bo ta bai hasi ku esaki? Esei ke men pues ku nos ta bai tin un porsentahe por lo menos di 10% di nos kapasidat di kompra, loke nos ta bisa na hulandes bo koopkracht, nos ta bai pèrdè 10% di koopkracht. Ke men si nos hasi un som fásil, bo ta mirando si bo ta si bo ta haña mil florin, bo tin shen florin ménos den bo saku pa hasi esaki. Kon esaki ta bai afektá nos? Kon esaki ta bai afektá nos forma unda ku nos ta buska pa fia? I kon peligroso esaki ta? Esei mi ke a puntra Ramsey. Kon abo ta wak ku tur e produktonan finansiero ku tin asesibel pa puebel, kon bo ta mira e pueblo por bai desemboká finalmente pa loke ta préstamo? E no ta un kos bo por yega a kontestá di biaha, pero mi mi no ta eksperto den belasting, mi mi no a mira ainda ningun konsepto di lei pa sa presis kon e ta hinká den otro. Pero si mi mag kontestá ariba loke ta wòrdu bisá ta ku e BTW ta wòrdu introdusí, pero supuestamente no ta bai tin oumento di belasting. Dus mas bien un banda e ta bai ta un verschuiving, asina asina pa e ultimo dies, diesinku aña si mi no ta kiboká a wòrdu presentá. E ta un verschuiving di direkte belasting pa indirekte belasting. Ke men aktualmente ora bo ta traha na final di luna gobièrnu ta kita bo belasting a base di bo salario, anto en bes di kita bo loonbelasting i despues bo ta paga inkomstenbelasting ku ta ariba e otro entradanan ku bo por tin ademas di bo salario, nan ta bai schuif, esei ta yama direkte belasting, nan ta bai schuif for e ta bira indirekte belasting. Dus bo ta bai haya bo salaris neto mas plaka den man, anto ora bo bai den tienda kumpra kos, e ora bo ta paga. Ke men esnan ku ta kobra nan salaris i spara na banko no ta bai mira muchu efekto, pasobra nan ta kumpra nada ku e plaka, ta un tiki so nan ta gasta pa kumpra kos i mayoria ta keda na banko. I e grupo ei ta chikitu pero ta eksistí ainda. E gran masa no ta esun ku un gran parti di nan salario ta keda na banko. Esunnan den entrada ménos tin di gasta tur e salaris na nan nesesidadesnan di tur dia. Pa nan eksistensia. Ademas di esei, esnan e sistema di belasting ta awo ku esnan di salaris abou kasi no ta paga loonbelasting. Hopi hende ta konfundí, nan ta kita bo prima di AZV, prima di AOV, ABV, pero belasting sí ta ménos pa e salarisnan abou. Ke men e grupo ei lo bai sintié un tiki mas. Kon e ta bai? Den práktika mi no sa kon nan ta bai hink'é pa un grupo no hañ'é mas pisá ku un otro, nos no sa. Supuestamente e motibo pakiko BTW ta wòrdu introdusí ku tin un informele ekonomia masha grandi. Informele ekonomia ta hendenan ku ta kobra sin ta registrá un kaminda, sin ta kumpli ku debernan di belasting. Anto e hendenan no ta paga belasting di niun manera, siendo ku nos tur tin di paga AZV pa nan si, ku prima, ku kiko, kuando nan ta nan ta haya hala e derecho sin yuda paga p'e. Nos ta komprondé ku 40% di komersio no ta paga belasting, period. Bon, bon, e, e, e. Esei nos ta komprondé. E diferente kos ta wòrdu bisa, kiko ta bèrdat nos no sa. Pero tin un grupo basta grandi supuestamente di hende. Esei a sali di belastingdienst. Si, korekto. Anke tin hendenan ku ta paga, ku no ta paga belasting, nan ta traha blèk i tin hende ku no ta paga belasting pero nan no tin e entrada di blèk. Ehèmpel konkreto ta esnan ku ta kobra tips den hotèl. Pasobra tips legalmente ta onbelast. Ke men gobièrnu a disidí ku ora bo ta traha den sektor turístiko anto e turista ta duna bo un tips, esei Bo no mester deklar'é. Esei gobièrnu a disidié ke men tips ta entrada ku bo ta bo no ta paga belasting riba dje legalmente. E no ta ilegal, bo no mester geef op. Pero ke men kon e efekto bai ta na final nos no sa. Pero echo ta si ku ban asumí i eksperensia ta mustra ku semper tur e kosnan aki ta trese tòg mas belasting, gasto, preis ta subi, gasto ta subi, ke men bo plaka no ta bai yega final di luna. Esei ta un echo. Pero e preokupashon grandi si mi no sa kon benda wak. Ta ku nan ta pone tur e peso riba e komersiante. Komersiante ya ta pagando invoerrechten. E e komersiante ya promé ku e merkansia yega den su lugar tin kantidat di pagonan ku ya el a realisá. Korekto. Awor aserka ta bai bin un BTW, ban pone ku di e container ei a keda 15% di stock ku no a move. E komersiante mester a paga BTW. Anto finalmente esei ta bai wòrdu agregá den e overhead di e negoshi i finalmente e produkto tin ku bai karga esei aserka. Kuantu komersiante realmente ta kapitalisá pa bai finansiá gobièrnu ku un BTW? Kon abo ta wak aki, Bert? No, e pa kuminsá gobièrnu pone bon kla henter e reformashon fiskal I e crux ta e introduccion di e BTW. Tin cu rindi shen, casi 150 miyon. Dus no tin, no cabe duda e lo pone man di gobierno den saco di pueblo financieramente. Directamente. Directamente, pasobra cada biaha bo cumpra algo bo tin cu paga p'e. Dus esey ta e punto cardinal. Ami mester kere si lo ta un operacion cu bo ta bisa reformacion fiscal neutral, kisas pa reemplasa loke nos ta yama e BBO, bo mester kisas un ocho, nuebe, nuebe, 10% di BTW. Awor, gobierno tira prome e shot 18, awor mi ta tende nan hala bek bai bira 14%, ami no sa mas, pero mi ta sigur si e lo ta echt budget neutral, gobierno no lo touch. Nan ke mas sèn. E suma menshoná ta wòrdu menshoná a wòrdu menshoná par di biaha mas o ménos 144, 145 mion. Esei ta plaka ku pueblo mester paga. Kiko ta e parti krusial ku mester komprondé di un BTW i e BBO tambe? E ta un gasto Ku ta ora bo kumpra algu bo ta haye i dor ku e homber chikitu, e hende ku tin entrada ménos, manera Renfis a splika, e ta gasta kasi ful su salario i uiteindelijk kasi ful salario ta wordo gastá i un parti ta bai na e BBO i djiski na BTW. Esnan ku tin entrada halto No ta e caso, un parti gran basta ki cierto cerca cierto hendenan basta hopi no ta gast'é, dus esei ta manera bisa vrijgesteld. Dus e peso grandi lo ta pa e homber chikito, p'esei nan ta label'é e ta un belasting degresief, regresief, e homber chikito ta paga relativamente mas ku entrada halto. Kiko ta e parti krusial den henter e storia ei? Ken ta paga belasting? Ken ta pagadó di belasting? Bo tin un grupo chikitu ku ta paga hopi, pero si bo wak kuantu e grupo ta, kuantu nan ta kontribuí na e kaha, kompara ku e masa grandi, ta e masa grandi ta karga e finansas públiko. Tur eseinan lo wòrdu kargá dor di e hòmber chikitu. Nèt e grupo. Ku hopi politikonan ta bisa, Ey, ami ke a bringa pa e hòmber chikito, mi ta sin ku skapa e situashon p'e. Pero dor di nan aktuashon ta nan ta kastiga. No, mi no ta papia di un partido, no. Tur a hasi el, sea dor di fia sèn di mas òf hisa belasting di mas i no mishi ku e parti krusial ku ta sania bo gastunan. Ounke Ben, nos tin dékadas ta pusha e plooi kada bes. Loke mester a wòrdu korigí kisas binti, trinta aña pasá, awor the buck stops here. I awor aki nos tin ku bai konfrontá un. The euro stops here. Aha. Ta hula. The euro stops here. Mi si kiko bo ke agregá, Ramsey? Komo ta wak? Ami ta bai bek na na e manera ku nan a present'é òf ku el a wòrdu presentá sinku pa dies aña pasá. Un verschuiving di indirecte belastingen pa directe belasting. Anto e motibo ta pasobra tin un grupo den nos comunidad cu no ta paga belasting. Ke men pa via di e grupo ey cu ta, pa busca un palabra papiamento simpel, cu ta hunga wega di ladron, cu no ta paga belasting, pa via di e grupo ey awoki esaki ta worde, nos tur tin di bay den e sistema ey pasobra tin un grupo cu no ta paga belasting. Ken nan ta? Aparentemente yun hende no sa ken nan ta. Pero pa biniendo bek ariba e comerciante cu ta haya henter un structura administrativo pa hou bay, Bo ta haya algun di e mesun grupo di spelbrekers nei ku ta bisa, An, BTW, no wòri p'esei, bin djespeis seis or, pasa porta patras, un tin BTW mas. Ke men, si bo no regulá esaki bon, e grupo ei ta keda keda provechá di e situashon sin paga belasting. Ke men, E pregunta ku mester wòrdu puntrá ta, Shonnan no tin un otro manera di subi lomba di esnan ku no ta paga di belasting, ku ta kada be subi lomba di esnan ku sí ta paga belasting i esnan ku konstantemente tin e administratie na órden? Bo sa, ami ta mi ta bin bèk na e parti di Belastingdienst ta deklará 40% di komersiante no ta aportá Ku ningun tipo di belasting. Korekto. Mi no sa kon esaki por tuma lugá. Kon a yega n'e sifra Kon ta yega n'e punto ei? I nos sa ku tin paisnan ku ta permití bo un aña, dos aña, pero si bo tin dos aña kaba ku bo no ta deklará ningun tipo di ganashi, bo no tin derecho di eksistensia. Bo tin ku bai duka bo organisashon. Esei bo por tin hende ora akidanan por tin dies aña largu no ta deklará nada, no tin ningun propiedat na su nòmber pa bo kita nada. Pero finalmente nos no ta mira un accion tampoco. Bon. Laga mi menciona algo no, cu henter e storia cuarenta por ciento di comerciantenan no ta paga belasting of no ta paga echt loke nan mester paga. Ta corda mi e tempo cu ministernan di diferente signatura y color politico tabata declara Aruba asina hopi placa riba caya. Si nos cobra un fraccion mes nos problema lo ta soluciona. Cada rato lo word ripiti. Un biaha mi a puntra e minister, mi a bisa e minister, bo sa bisa mi cua caya mi mes ta bay yuda bo piki e placa. Dus esey ta un cos cu nos no mester lubida cu e 40%. Pero nos a corigi e Ben, pasobra ora ki bo ta pagando Bo ta pagando bo winstbelasting direct, per direct. Ya, pero henter e Antes pari nos ta kore ku bion sinku aña atrasá. era bai despareci den Antes nos aire. ta kore ku sinku aña Sí, atrasá. sí. Si ta algo bon a wòrdu hasí ta esei. Ya. Ami semper a defendé BTW, anto pa bisa mi bek riba e punto si tin un alternativa. Mi sa ku e asina yama ABB, Algemene Bestedingsbelasting, ku ta un forma in between mi por bisa entre BBO i BTW, Lo van op hopi. En principio e lo ta un mehoracion. Loke si mi ta goza di BTW e ta duna bo instrumento adicional pa controla si hende ta bende producto manera nan ta bisa despues di seis or bin patras no ta haci esey. Pasobra si ama cobra BTW di un di un comerciante cu cumpra acerca mi como groothandel mi tin cu declarere y esey gobierno lo weta Ken a kumpr'é i nan por kontrol'é. E ta un sistema bunita, p'esei rònt mundu e ta wòrdu introdusí òf ta introdusí kaba i e ta funshoná bon. Problema ta i e ta krusial ku bo tin un aparato ku ta ekipá pa por hasi el, esei ta uno, i bin ku un sistema hopi simpel. Mi tin ku menshoná ku bo tin paisnan mas chikitu ku Aruba Ku entrada pa kabes hopi ménos ku Aruba, nan sí tin loke nan ta yama e islanan ingles. Value Added Tax ku ta eksaktamente e belasting toegevoegde waarde. Ai por, pero traha prome, ami ta kere kisas komo tussenvorm traha riba e ABB, bin kuné, pero traha duro pa drecha i struktura bo sistema fiskal, bo aparato fiskal, pa por bisa dentro di dos aña nos ta bin ku e BTW. Pero no 18%. Claro. E mester ta budgetneutraal. Sí. E ta, nos ta tende kon nos ta nos ta gaba kon bon turismo ta bayendo. Nos ta kibra record di 2019. Pakiko bo mester bin ku entrada adishonal? Pakiko mester bin belasting mas? Bo mes a gaba ku 2019 bo lo tin un belasting, un presupuesto balansa, un surplus di un miyon, dos miyon. Bo ekonomia ta bai mihó. Dikon bo no por realisa esei? Finalmente, no? E argumento tin hopi hende no ta paga belasting, kisas mester focus e ora ken ta e grupo, den ki sentido ku nan ta deklará si pero nan ta deklará sero òf nan no ta deklará mes. Pa mi no ta muchu duidelijk esei. Otro kos nos ta mira den tur kaya na Aruba ta lanta apartamentnan ku ta wòrdu verhuurd na na turistanan no. Mi ta mi ta puntra mi mes si tur e hende nei si e doño di apartamento ku ta verhuur òf esnan ku ta intermediá Si eseinan tambe ta kontribuí na belasting, pasobra tur turista ku ta drenta Aruba ta pasa imigrashon. Mi no, segun mi, nan ta geef op na kua adrès nan ta bai keda na Aruba. Anto, niun hende ta bin keda den bo kas por nada. Si, si hende ta keda na bo kas, nan ta paga bo algu. Anto, einan bo tin di chèk si loke e doño di apartament, kas, kuarto, whatever ni, ta geef op, ta kuadra ku e kantidat di hendenan ku ta keda na nan lugá. Anto si nan tambe ta kontribuí debidamente, meskos ku esun ku ta gewoon tin un salario i ta wòrdu kitá outomátikamente i vooraf. Fuera di esei, e ta importante ku gobièrnu skrin nan bon i bin ku reglanan, esei ta e rekisitonan pa por hasi ele. Ku tin hopi hende nan tabatin un garashi nan a turn om den un Airbnb. Kiko ta esei ta hasi ku bo turistanan, bo kalidat di turismo? Esei nan mester bin ku Ki tipo di turismo bo ta bisa atrayendo? Bo tin e echo ku e hendenan ta hasi e negoshi ei i nan no ta paga belasting, pero si algo pasa brandweer mester bini ku no si tin di percura pa tin un brandweer pa tin nan ekiponan up to date. Ariba dje ku si bo duna un mal kalidat di hospedahe na e hendenan, ta e pais kompleto ta haya e mal nòmber. E turista no ta e turista bisa mi a keda na Aruba, mi no a e no ta bisa ku mi a keda na tal kas, den tal kaya, na tal hende, anto e na e servisio ta malo. Ben, un biaha mas danki pa por a kompartí ku nos e programa. Abo tambe, Ramsey. Hopi agradesido pa boso presensia i ku nos por a skucha boso opinionnan ariba temanan kotidiano ku kisas nos no tin ekspertisio, pero sí e añanan di eksperensia por guia i mustra un direkshon spesífiko. Danki un biaha mas. Tur esnan na kas nos ta spera pues di e forma aki bos por a kompartí ku nos e diferente informashonnan aki ku nos a kompartí i ku e gran deseo di sigui produsí programanan pa bosonan den futuro. Danki pa mira i danki pa skucha i te otro biaha ku Dios ke.